Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? ARSA Media Discussion Group or báiyain gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Toi mui kessú hotá hoibolla de asé házir óiyom de báiyain. Nizor koumor faidalla, mor faidalla yó no, mor góror faidalla yó no, lekin fura koumor faidalla. Añára zodi nizam mari táidde óile, koumoré zodi buzái no zanidde óile, koumoré hókkan dahái no didde óile, Allaye añárare yó dóribo. Añára foriyar decót así, hái loi fari, cántit así, kúcit así buli hoiyaré zodi ar fudún añárar koum zaga ba zaga zulum hádde manúic híinoré hom se hom de asé añára basai loi faribólla kucíc gorón beggúnor hók. Beggúnottú hom se hom taráre buddí adde solla mocuwara diya foribó, yián ekkán hók. Ehón koum de asé beci zulumot, kemot saile héçe zulumot. Bangladecór kemor mazé edún edún manúic ítara zulumot, aikka for IDP kemor mazé manúic zulumot. Arkanor bútore zedún niki manúic asé, iín ó yáttu zulumot, beggún moot loiyaré de asé kélar fanor. Tóile añára ónora ziín niki baáror dec ókkolor mazé cúndor gorí de asé, honó nesinda, honó odoñri zagar mazé no dhoñrai, kúci kéttali gorí farir, mone hoódde endilla endilla hái farir. Toi añára hái faille cántit tákile óibo né? Añárar Arkanor mazé añárar koume duk fadde ítarar zu báfa sinta gorí ar añára de asé, tarattún de asé hoçé gór, hoçé tor, ar nizor górganot, nizor góror salor tole nize cánti gorí tái no fare. Raittán táki faille bínna neeli duñr diya foré, ikká duñr diya foré, uikká duñr diya foré, Mogé aiyér de asé, fara ókkolor mazé disturb goré Mog bagi ókkole. Tóile iínottú añára keéngorí basiyóm de iín dahái dibolla buli añáttu de asé házir ówa foijjé. Foila cúrur mazé aññí hotá cúru gorí, e ziín niki Rohingya koumor zalem goddar asé, iínottú onorá basibá, iínor de asé dúhattú basibá, iíne hoóde hotá no fúniba. Ziín niki Rohingya koumor lidar buli hoiyaré Rezauddin, baade Thungkin, Nesolling, manúic iíne Rohingya koumoré matá gona besedde onorá deikkó. 50,000 manúic Mog bagiré bisibó hoiyé dé hotá yían fúinno, tokoriben 200-300 besa kina óiye fúdda. Tóile manúic iíne ki Arkanor mazé Rohingya koumor hók tuwa, Rohingya koumor cánti tuwa né no tuwa onorá báfi soó, iíne bilkúl cánti no tuwa koumolla. Iínottú Arkanor mazé zaiyó no foribó, iínor gór bari de asé Amerikar mazé de asé, ítara setel ói giyé goi, gór bari tará héçe kini féille. Tará zindigit honó zaibolla nam no dóribo. Cántir zagar mazé tái faittó, ocántir zagar mazé tará no zaibo de yían tuáñra hoi faro. Tóile añárattún héndilla lidar no lager, híin honó añárar lidar no. Híin óito fare hontarar lidar, RSO gorédde ítarar lidar. Sirif ítarar lidar, ar de asé oinno honíkkor lidar no tará. E hotágan onorá dilottú mani logói, onorá tarár dúhattú basi táko, ar RSO hoódde manúic iíno Mog bagiye zeén hoó héen héen fúni fúni nizor koumoré hótom gorí gorí, tóile de asé koumor tók de hók tará nize tuaibó, koume hók faibar ekkán rasta tákedde, cúzuk ódde iínoré beggún batel gorédde, luksán gorédde, dóngco gorédde, koumoré taáijjor tolat duré félai dedde iín RSO ókkol. Óine, Bangladecór zobinot tákiyaré Bangla koum loi uggúa ói nizor koumoré, Rohingya koumoré zedún zulum goijjé de asé, ki hoóde kemor mazé, Bangladecór kemot. Yar baade híine azzú no more dé. Híine no gutadde kemor mazé 4-5 házaror uore lóti manúic mari félaiyé tará. Keraim gorí gorí. Tóile de asé, híine no gutade Arkanor zobinor mazé foijjonto Mog bagir loi link diyar de asé, hé kule farai. Maincór fara gór ókkolor mazé héçe uddá gañça fiça gorí gorí de asé, ikká uikká guli marer goi de dehór. Hé? No bulle aré uddá de asé, zaiyóre de asé, hoçé hoçé guli marer goi de onorá suke deikkó. Kemot ocánti goijjé de goijjé, Arkanor bútore tura gorí Rohingya musolman asé de, iínor uddá ocánti goríbolla hoçé foijjonto foóñsibolla kucíc gorér. Onorá deikkó to, manúic iínor de asé, giyattún basi táiba. Hondilla buli óile manúic iínor hotá honíkka no fúniba, yáto Bangladecór kemot, yáto Arkanot, honó zaga bo zagattú manúic iínor de asé, Iínor de asé ekkuwar dilottú dúi felóde manúic, iíne koumoré hók faito noder manúic, iíne koumoré zulum gorér, koumoré dóngco gorér. Tóile Bangladecór kemor mazé zedún niki añárar Ruáingga zati ókkol asó báiyain, yáto bóinain, añárar maa bóinain, beggúne de asé munafek, zalem, doijjal, RSO cóntaráci iínottú basó. Onora hók ziyán asé yíanoré sinó, onoráttu ki gorá foribó de yían. Kemor mazé lamba thaim bói no táikko, fui yían ekkán foriyar dec. Onora nizam mari bói tákodde óile ar ekzonor áte túla diya iín há hái kiyamot aibán bói táka foribó. Onora ekkán disícon lo, pozícon lo, nizor fítorotoré bodolo. Onoráttu Arkanor zobinor mazé zaiyaré morotfuain ziín asé iínottún jihad gorá sára honó oinno zu nái. Lekin RSOr fúañti saiyó miya íba. RSO hoóde íba jihador guruf no, íba dhahañitor guruf, íba terorist guruf. Íba bók gorí thiañ foicá loiyaré de asé militerir uzu besa kina ói zagói. Bók gorí de asé Mog bagir uzu besa kina ói zagói. Íba zikká ikká besa kina óde héndilla uggúa terorist. Íba honó nizor hókolla azadilla loçé de, maana fíre thiañ di thiañ sára nizor hók tuaibó de, koumor azadi tuaibó de, híba no fathi íba. Íba honnúa nizor hók tuá de, thiañ sára, arang sára, foicá sára, koumor modot loiyaré hók tuá de íba Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinor mazé zibá thiañ sára bina foicá ham gorér. Íba óiye de ARSA Army. Toi onoráttu fura koumottú beggúnottú íbar fúañti sáat diyoré Arkanor zobinor mazé de asé Mog adde, militeri, Bormar gorment, e Mog bagi iín loi loçiyaré nizor hókkoré, azadiré mariyaré luwa foribó, moriyaré luwa foribó. RSO dóilla gal mariyaré honódin hók no fa. RSO hoódin terorist, RSO hoódine zattar hotá biccác gorí Mogor loi gom kualar, Moge kintu taráre hótom goríbo de goríbo, Ruáingaré hótom goríbo. Iínor planingor zoriya. RSO hoódin Mogor planingottu honó basi faribó de no, Moge taráre age fisá hótom goríbo. Ehón zorurot lager héen goi estemal gorédde. Ar de asé, ar giya Mog bagi honó RSOre honó fúñzi maiyóre estemal gorédde no. Itará RSO wala ókkole fúñzi tarár héçe góliyaré estemal ódde. No buzó? Thiañlla buli, sirif thiañlla buli. WY foñsa gola cis ókkol Mog bagir fúañti miyaiyóre de asé besa kina gorí fare, bizinis gorí fare, yíanolla buli tarálla gom, tarár loi gom tákedde Mog bagir loi. Onorá hotágan buzí logói, ítara honó koumor hókolla yó no, azadilla yó no, ítara sirif nizor nizor de asé foribar, femilire de asé foicáwala banai dibolla buli, foñsa gola códori gorí dibolla buli, nizor códori, sífuari basaibólla buli átiyar dóijje dé. Óine? Te RSOr hotá onorá buzí faijjó, leidar hoóde ítarar hotá yó onorá buzí faijjó, leidare ki goittó saádde yían, onorár fúañti honó leidar hoódin Arkanot zai no táibo, ítarar gór de asé, ítarar gór bari Amerikar mozé. Ar Bangali RSO asé dé ino, Bangladecór mozé de asé, biyá gorí aré gór bari eçe foriyar háñci háñci gorí félaiyé. Óine? Ítara yó honó Arkanot zaibólla ham gorédde no, ítara Bangladecór mozé foriyar háñci háñci zindigi bótta zaibói. Bangladecór gorib torib uggúa maiyafua biyá goillé montor, tái to ekkána gorí háñci diya endilla endilla biyá gorí gorí zaga loiyaré de asé, Bangladecóttu yó faiyé, hók faiyé, identity card, de asé nationality faiyé, ítara yó honó Arkanot zaibo de no. Kessú manúic no buzíyar gollotit foriyaré RSO goillé de asé noiya refúzi 2017 giyé dé refúzi. Toi hítarattú za foillé za foribó dé decót, ar uin de asé RSO bec issá, bec adiya, Bangladecór zominor modde asé ki óigiyoi, adá Bangla boni giyói, Bangladecór card dóijje, identity card. Óine? Te onorá de asé buzí faijjó, sóiyi honnúa, gollot honnúa, batel honnúa, ar uin beggún batel, ARSA uggúa hók jomat Arkanor zominor modde honikka thiañ sára, foicá sára, hé, ham gorédde nizor koumor bálailla, nizor koume duk no faibólla. Te hé báiyaindor sáat diyóre, modot diyaré, onoráttun hámaká dile, jane forane tuaijjó diyaré de asé, ek abase, ek fúañti miliyóre ARSA loi fura koumottú ham gorá foribó, nizor hók faito mone hoódde óile. Onorá mor hotágan gom gorí gour fikir gorí buzí loiyó, iín honó mor górolla homodde no, mor faidalla homodde no. Mui yó honó Arkanor zobinor modde zaiyóre tái farim de acá yían hom, foriyar decót de aiccóm bicí dure. Entú héçe zaiyóre tágon, adde zindigi gorón, bocóbac gorón, hé, iín bicí duror hotá. Onorálla buli iín de asé añáráttu mata foredde, nizolla buli no. Nize yó taáijjor tolat boóut dure fori giyói. Eddúr musáferor rastattú wafes zaiyóre Arkanot tái faron hoóde yían, iín de asé biccácor baár kule hotá. Lekin onorá Dháke asó, decót asó, onoráttu tágaiyó foribó, zaiyó foribó, yíanolla buli de asé añára hók ziyán asé yían dahái didde. Arkanor zobinor modde ehón halot situation ziyán soler, Mog adde military, Rohingya, tin part or modde de asé hondilla soler hoilé, Mog adde de asé military government hoódde itarar moksod ki Rohingyare hoódde hótom gorón plan ekkán. Mog hoóde ine Mog bagi hoóde ibáye ehón between power faiye fán, ítara hókumot faiye fán, Rohingyar hókumot gorér fudda. Marer, dórer, dóri loizar goi, gunari loizar, gunari lor, oine maiyafuain ókkol mura bútore gola felaiyar de asé, ín aní node, ínor de asé, guru sóole burai goré fán, estemal goré fán gorér. Onora nodekódde. Ze maiyafuain farattú loigiyé, maiyafuain farattú ar aái nofaré, ín óile ekkuar zoñlor bútore, mura bútore rakí di di, cút thiya lesa di diyar de asé, mani ki siriyal dóri dóri, lain dóri dóri burai gorér. Maiyafuain ínor guzorani, handani, onora dekíta bóli, bodda gori nofaitta, zare loigiyé tare mura bútore ki gorí din onora nodehór. Mog bagi hoóde ibá, ettór uggúa dhahaitor group, Aicem Besomma endilla hótora group, terrorist group, ibáye Rohingyare hótom goríbo. Onora zodi mouka dódde óile, ehón arekkán hotá fúnidde, military de asé Rohingya koumore átiyar der buli hoór. Átiyar ín onorattú luwa foribó. Kiyólla luwa foribó de? Ehón military ye saát diye ódde Mog bagire maribólla. Kiyólla Mog bagiye military beggúnor uore zulum hoósai de, tolla military buzí faijje, zulumottú basibólla añárattú ekkán plan gora foribó. Rohingyare átiyar di, Rohingyar áta de asé kessú lorai de asé tara tara gorók, añára kessú zirai faribán, basi faribán. Engoi military ye plan gorí alde asé átiyar Rohingyare dedde ottór mazé luwa foribó. Añáráre etókkal military ye Bormar government e átiyar no de. Yá kiyólla der buzíto sailé dedde ottót añárattú loi fela foribó. Aga fisá Bormar military Arkanor zobinor mazé tákok adde no tákok, yían añárattú saá no forer. Bormar military no tákedde óileyo agottú military zaibar agottún tarár mal saman ziín asé yían Rohingya koumor átot gorí fela foribó. Yían óiye de asé ekkán buddír ham. Rohingya koumottú buddí gora foribó. Añárattú military átiyar loiyaré military fokké ham gora foribó de no. Military ttú átiyar loiyaré nizor koumor fokké ham gora foribó de. Nizor koumor hókolla azadilla, nizor koumor Islami dórmor adde zaga zobin cái sombottire, mosjid madrasare, koumore basaibólla de asé añárattú hékmot adde mehénnot ín gora foribó de. Onora cúndor gorí buzí loiyó hotá iínoré. Military aga fisá Arkanot tái no faredde óileyo military ziín niki doulot sombotti ókkol asé Rohingya koumor átot táke fán, Mogor átot no za fán. Yían añárattú buddí gora foribó. Military ye dedde óile onora loi félo. Loiyaré baade onora military fúañti miyaré ham no goijjó, onora íba de asé mal saman iín loiyaré nizor hók jomator fúañti sáat di, bol di, modot diyaré nizor añárar de asé decóitta pablik manúic ziín niki asó, bái ainde tuáñra zeddúr faro héddúr añárar mujahidin bái aindor fúañti sáat diyaré, ekkú fúañti miliyaré, Mog terrorist ibár de asé defense goró tuáñra. Mog terrorist ibáre hótom goró tuáñra, ibáre zodi hóñc diyó de, bol diyó de óile, ficí felaibó, eçé honó mikká Rohingya koum Arkanor zobinot táito no dibó. Tuáñra itarár boloré báñgo. Hoçé asé Mog bagi dhái dhái, zaga zaga thíkana loile ar de asé tuáñra attack ókkol goró, hámla ókkol goró, tarár mal saman hári loi félo. Mog bagittún Mog bagir sór saman átiyar ókkol hári loi félo, meérbani gorí. Yían zodi no goró de óile, beci dukkót fori zaiba goi, beci taáijjor tolat fori zaiba goi. Moge añáráre zodi ossó hókumot gorí faijjé de óile, añárar nam nicán Arkanor zobinottú buzí zaibo goi. Tók de Bangladecór kemot asé de ín decót zaibo, yá tók de dec bidecé baár kula asé de ín honódin decót zaibo, honó ki Arkanor zobinor mazé théng di no faribá. Mog hoó de íba óilde añárar baf dadar dinna uggúa furana ducmon. Aijja etókkal de asé Bormar zalem gormene sóiyi hotá, hók hotá no hoó, añáráre Bangali buli hoói aiccé. Ehón Bormar de asé military de asé zibá boicót, Zomitung asé. Zomitunor galottún hondilla neillé. Rohingya koum hoó de íba age dóri aiccíl, Rohingya koumoré zulum gorédde Moge, te ín de asé hoói hoói aiccé. Tóile étolla ehón kiyólla hók hotá neelér. Rohingya koumoré Moge haitté maijjé hoótte 1942 mazé lóti e foijjonto Moge Rohingyare zulum goijjé, ín kiyólla yad ahái der. Military galottú hók hotá yad neeli zaibói. Tará yó kessú Mogor torfóttu zulum fadde étolla. Hétolla mor báiyain, onorá de asé buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.